My people, how una dey? I salute una according to una time o. With different different style, depending on where una tanda dey listen to us now, my people. No be small thing o. As the court case draws nearer, our actor wey be Yoyoyo, e don dey count im loss o, e don dey comment. You know say when you see am on social media, you go see am as the happiest man on earth. When e dey with Judy Austin, they go be like the happiest couple on earth. But na only us know say there is no happiness in them o. In fact, depre depre, e don catch them well well. When that time wey you dey see them dey dance, dey go round, na to just find something wey they go use cure depre depre. Na im be the problem o. They don dey count their loss o. Yul Edochie don dey cry. Dey give one of im friends, tell am say, "See, I no understand, and I no know wetin go happen on the 28th of June. Me, I no wan sign this divorce. Me, I no wan sign this divorce o, but I don't know how all these people wey hate me had pushed me to this level, because I know May, my wife, I know May. She doesn't have the time to go to court. She doesn't have the strength to go to court. She doesn't have that time. So that's why she have that, you know, that push to go to court." Say na people, na dem dey push am o. Na those wey hate me, na dem dey push am. All my enemies don dey push my wife go court o. Right now, right now, see, e don carry my matter go court, go sample am. Go carry my matter go court now. Look at 5 million still dey there for me to be paying every month. 100 million dey there for me to pay. Divorce dey there. So just see, now I have lost the mansion. I have lost the company. I have lost everything I built with her. Look at me now. I am with nothing. I'm just alone. Nothing, without anything. Everything I built with my wife, Mary, everything is gone. They have taken everything and given to her. And the worst of it all is that you still go to the social media, almost everybody is supporting her. Supporting her to do me this thing. What is all this thing? What is all this thing o? Because if no be say these enemies, because I know my wife, Queen May. I know my wife, Mary. She will never go to court. She will never go. She doesn't even have mind to talk about divorce, not to go to court. And even if she want good divorce, e no get the strength to go to court because she doesn't like anything that wastes her time, anything that does not give her money, anything that is not about business, she doesn't like am o. That, I don't know how all of a sudden I just get a divorce paper from the court. I just get a court letter, order to come and appear in the court. Na my enemies na dem push am go court. I know. I know say na dem push am go court. After all, there were people who don divorce, they no go court. AY divorce wife, they no go court. Basketmouth and the wife divorce, they no go court. Why my own come dey different? Why? Because enemies around. Enemies around. I don tell them say, my God go win all of them. My people, no be small thing o. I think say these people na happy people. I think say you na happy man o. I think say nothing dey reach their body o. I think say everything dey waka wella for them o. I think say they no get problem o. Nothing dey bite where dem dey sleep o. I think say everything dey alright. The way wey dem dey dance, the way wey dem dey dance o, dey make people jealous, jealous. The way wey dem dey showcase for social media say, ha, nwunye odogwu, nwunye odogwu, as if so everything is alright o. Na now I know say e no be like that o. Wetin you dey see for social media no be like that wey im dey for life o, my people. Our Yoyoyo, e don dey complain, e don dey cry. He say, I know May, she doesn't have the time to go to court. Na people carry my wife go court, say make e carry the divorce case go court. Even if I know say, even if May can ever divorce, which I no believe say im go even seek for any divorce if nobody push am. Im for no go court, go do am. Because May tell me say, lie lie, e no go marry second husband o, na only one husband na im go stay, have im children till e die. But right now, right now, look at May had gone, and now everybody is supporting her. What happened? Because this woman wey I dey see now, wey dey behave like this, no be the person I know. My people, una dey hear am. Our Yoyoyo, e don dey cry o. Our Yoyoyo, e don dey lament. E don dey lament say na enemies of Yul Edochie, na dem dey push Queen May. Say make im go court o. Say na his enemies o, na dem dey support Queen May. Na dem dey sponsor Queen May, and na dem dey stand gidigba behind Queen May. My people, before I move on this gist, I want to welcome all of us to Naija Celebrity Gist TV. This is our channel where we dey torchlight gist as they come. As they let us know, we let you know. We no dey twist am, we no dey turn am. As they let us know, we let you know. My people, no be small thing o. If this is your first time of listening to us, please hit the subscribe button and put the notification bell so that whenever we drop any gist here, you'll be among the first people to receive it. All our returning subscribers, una well done, una be the best. Please help us share this video. Like the video, share this video, share it among friends and families in any platform you belong to. My people, Una well done o. May God bless una, bless the work of una hand, because we know say we have the best of the subscribers in the world, and that's why we pray Baba God to always bless una. This weekend will be the best of you have ever experienced in the name of Jesus. Amen. My people, no be small thing o. Our you, e don dey cry. As the court case dey approach, they no know wetin go happen. Their lawyer already don tell you, know say the first lawyer wey they use don leave am because e no fit pay the transport of the lawyer. And the lawyer tell am say na him dey hand over every evidence wey the enemy dey, wey the opponent dey use against am. Say every day him go tell you not to go to social media. You go dey give the enemy so much, so much evidences. If you ask am, he say nothing dey happen, nothing dey shele. Say him get connection. Where him connection dey now, the connection don fail am. So na him make that first lawyer leave am o, tell am say him no wan record losses like this. This kind of small case, na him come dey record losses for his CV. Say no, he no want that kind of loss, because even if you wan lose the case, no be this kind of small case. So that better lawyer, he don leave am o. The one wey him come carry now, na one kind, whether, I don't even know whether this guy charge am, because if you look am, you go know say na somebody wey just be beginner, wey wan use am climb up, wey wan use am at least record some of the cases wey he don defend for court. And you know say our Royal Queen May has a very good and organized legal team, and that is the problem. And you don see am say if na wetin legal team go do, say he no go see the back of Queen May, because the legal team of Queen May, they dey very strong, and everything dey bare, say he no go get anything. Now he don dey cost everything wey he don lose o. He don dey remember say, look at it, which means after the court case now and everything go as people are expecting it to go. So the mansion, I no go near am again. So the company, I no go near am again. Everything wey I don work for with this woman for my life for over 20 years, all my effort with her, all my strength, all my sweat with her, e don go like that. So I will just be like Aaron wey go go without anything. You don dey cry. The thing don dey shockalize am. Na now you dey see the reality of what is happening to him. Na now you dey see the reality of what is happening, o, because all this while e dey do am like a mirage. E dey be like a shadow, like an apparition. Say nothing dey happen. E go change. E go change. May go withdraw. If I mount pressure, mount pressure. He love me so much. He go withdraw the case. He go do this. He go do that. But right now, the court case don dey reach. May has not shaken body. May has not done anything o. Na their fear, e don grip you. We hear say Judy Austin even don dey run o, because he no wan dey that day. He no wan dey court that day. My people o, my people. Una see am, you don dey count all in losses. So say na enemies that dey push Queen May, dey do all these things to am o, because he no understand why May go just stand up to punish am like this. Wetin he do just because he wan go for polygamy? Say whether he kill anybody o, whether he do anything o, say he no do any bad thing o, just because he wan start a new lifestyle, that is polygamy. Na him make everybody just turn against am o. Say him wife come go court. Why he no even go outside? Say why he no pack go out to her? Say I no dey marry again. That's how every other person dey do am. At least we go village and settle everything as we suppose settle am. Him come carry me go court. No be only court now. So many things don dey involved. So many things don dey involved, and right now, all my enemies are just waiting, sitting down, waiting for 28th of June so that people go just sit down, dey laugh me. Ah, my people, our legend, our actor, he don dey cry. He don dey cry o, he don dey blame everybody, even him papa, he dey blame am, say they no give am full support wey he need. Dey blame all him friends wey desert am. Dey blame everybody wey leave am. But my people, who is to be blamed? Who is to be blamed? Because you married a wife that gave you everything and you leave her alone. Wetin dey outside dey important to you than the one wey dey inside. Oh, you even know that the mansion is very important to you. You didn't remember that one day you will lose the mansion. You remember that the company, the DKK company, the DKK investment and company is very important to you and you no even care about it. What you are interested is to bring another woman to come and eat another person's money. When you know say na the woman wey dey your house, na him dey make the money. Oh, you no do well now. No blame anybody, blame yourself because you no do well now. You no do well, my brother, because all these things wey dey happen now, na you cause am. Before say you stay one place. Ah, ah, it's not, was say you dey one place. Okay, maybe you just have a side chick. Everybody know say you have a side chick. Him get Queen May for house, e dey carry one outside. That would have been a very mild issue. But this one, you go pregnant a woman, another person's wife. You carry am come, say you wan marry. Your wife say no, you no want. You wan force am inside. You wan dey threaten am, dey drag am for social media. Dey cause emotional pain. Dey cause emotional problem. Your children dey tell you say you are killing us emotionally. E no concern you. Dey dance every day. You dey do everything. Even when their brother kpai, you no even near. You know, e no even concern you. You are only interested in what pleases you. and the person wey call himself your wife or whatever you call himself, the one wey you marry second way, say no be person go tell you how to mourn your pikin wey kpai. Say wetin you need now na very, very good knacking. Rubbish. Now, two of una don dey complain o. E don dey run now. E don dey seek asylum. E wan go seek asylum somewhere. My people, this thing just dey funny. E just dey funny o, because is it that they don't know that that is how it's going to be? Oh, it's going to be business as usual. May is a very quiet person. May no wan marry the second wife. Oh, May is very serious minded. He's a business person. He's not into. He doesn't have time for all these things. He doesn't have time to go to court. He doesn't have time to call people for meeting. She's only interested in working and working. So you now take her for granted and use her goodness, her good heart against her. But that is how it happens to people who don't appreciate good thing. Na so God dey allow them. Na so God dey allow them to face the consequence of what they have done. Now, Yul Edochie and Judy Austin, e don dey. I think Judy Austin is one of the worst, one of the worst people I've seen that had hard luck. You know, there are people in life that bad luck dey follow wherever they go. Because, you know, Yul Edochie must have told him all these threat stories and Judy Austin come, ah, everything go work out fine now. But e no work out now. E no work out o, my people. Na so e reach our table, say make we torchlight am with you now. Yul Edochie don dey cry, dey count im losses with Judy Austin. Say now, if the court case now make it, if the court now give May the divorce and ask him to go, say he don lose everything wey he work with May for 20 years. My people. Na so e reach our table, we say make we torchlight am with una. As the gist dey unfold, we still bring una. Remember, this is Naija Celebrity Gist TV. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, una well done o. Una be the best, my people. May God bless una, bless the work of una hand, bless everything wey una dey do. My people, remember, na here we dey give you the better, better gist. We no dey lie o, we no dey turn am. Just hook up to us, like our video, share our video, and the Lord will bless you in Jesus' name. Amen.